Kareng Tepi lapen ahem asor Semterang atum kedo kethak akesung pen kedang lok tekok tiki honghap hongru kedokok ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang pon. Number 5 Rongkhang MAC constituency angkang arlo Tengkeralangso arong along idon ahem Semterang lapen achol Kareng Ingtipi atum kedo kethak anparta amek kave lapen honghap hongru kedokok ajok thangnat choklem thekthesi an esan kecholongji aphan anta akesung kedokok ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Rongkhang local MAC Longbison Bey atum aphan kedo kethak ahemtun isi bak nangraptha pusi choningri pon. Inut monit akai along pirthe kedodun akesung nei pulo tangte tekok tiki kangthong kaselok henlo. Lapen isi abangke ahemtun along jongsi inut bak tekok tiki dokok pulo tangte pirthe kabolengdunji aphan akesung thek mate akesung thepik binong. Lasonsi lapu Semterang lapen achol Kareng Ingtipi atum ke banghini si akesung kedokok ajok thangnat choklem thekthesi manghuprongsi dokok. Athe lapu Kareng Ingtipi sitame isi amek selok thipsi do lapen lapu achol Semterang sitame tekok tiki si dokok. Lasi jo pedap an esan kecholongji aphan ta akesung thepik binonglo. Lapen alanglitum sorkar pen kipi ason amo an sitame document kechokchedet ajok PMAY-G ahemso pen chenglok kaprek kaprek ason amo sitame longdundedetlo. Bonsitame Semterang lapen Kareng Ingtipi atum pinanso ta Tengkeralangso a-PS alongsi aphongtin election sitame vote kejokdunbomlo. Bonsitame document kepachokji aphan tangka nanghangdet titi amat pidun thekthedetlo pusi pherangke karju pon ahut nangchethandun. Lasi non tongsekot pen kedo kethak ahemtun isi nangkimpivek tha pusi jasemet Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Dongkamukam pen Robinson Rongpi report, News Fast Karbi Anglong. Lo, nelitum neli ta neli mek ave, lapen neli hem asor sitame, isi nat akam li hini ta archak heno. Lasi nelitum ke non son ke jo thangta ave, methang kedo longle ta ave. Lapen osomar ta bikrai lang. Osomar bang ko-an? Osomar bang phli, pinso bang kethom arloso inut. Tetu pada bechu bang eson ante nanglitum. Nelitum la pinso si hajira dampo, lason si hedi, hajira dampo, sang vanpo, lapen ako chuning pining pen abangke pinso so nangthedun nangnenglo. Nelitum pinso so aphan sitame arnam nangpadiya nang, oso aphan ta nangpadiya nang. Nelitum hedi lo pacharli thekthedetlo, class 4 ansi pacharli longchotlo. Athe nelitum aphan nangripi bang ave mati bangso. Amatsi nangripi bang avedet amatsi nelitum school bang apangtonkok amatsi kam si pacharli ronglo. Ko-an arta ke nangli so? Non, kiba lo 16 running voilo non. 16 running voilo dei. Ante nanglitum non, honghap hongru lahai ta tangka lahai long ma long-un-e. Long-un-e sorkar pen ipi bangso apot. Thangta long-un-e. Banghini long-un-e. Lapen hemso pen kedang lo ration card. Ration card ta longlelang, hemso ta longlelang. Job card. Oh, job card ta avelang, Orunodoi ta long-un-elang, nelitum kachobonaidunji aphan, rong asor nanghang pusitame nelitum tangka poisa kadure pen ajoksi lam longledetlo ti. Ti pura tangka nanghangdetlo ti. Oh, tangka lason nangkok, son kedam kevang laso kahelat aphan nangkok pupo hedi. Ma nanghanghang amat nelitum ke pidun thekthedetlo bangso amat. Ante hemso jio te kevang ma vang-un-e? Vang kevanglo. Amat documents chokche amat nelitum ke long-un-edetlo bang. Documents ke pipilo chokche ke ante? Ration card anlo, ration card pen job card. Amat non job card nangbonai pidunpo. Ma 500 nangpi nangji pu jalo. Ma nelitum la 500 ta kipiji ke ninghang dolo sitame long athai avedetlo poisa tangka si he. Ma pidun longledet amatsi hemso ta non kevangji pusitame, hem ke nang-othai pusitame documents chokche apot amat long-un-edetlo. Konat lo pu jokbom? Nelitum non dak Tengralangso. Tengralangso jokbomlo dei. Lasi non nangli ahin pen CEM sir aphan choningriji ma lahai kesung keboi nangrap nangji pu? Oh, choningripo nelitum aphrang ke Nelitum ke pupu a-party pu ta nelitum ke kali, mai meeting ta ime kave keng te kong ma dun thekthe. Amatsi nelitum ke pu party pu party ta kali. Amatsi nelitum abang ke komat ma nelitum aphan nangkanghon abang aling aphansi jokpo lapen ning achethe dam ke Sar Tuliram Ronghang aphansi ning chethe damlo, alangli nelitum aphan nangrapji laso a-news pen arjulonglo pulote amek kribu pen nelitum aphan nangrapji pusi ning chethe damlo. Lapen ison number one nelitum kachiningri ke longle avedet. Nelitum nohok sitame kethir klongji jo ladak Tengralangso Tebok Terai alongle chiri phalvet sitame nangnam pidun tha mate nangrap tha pusi chiningrilo. Sem Terang. Sem Terang. Non nangli dobom Tengralangso lo kadi. Okay. Ante nangli la honghap hongru ke komantu pen lo? Neli chini dalo bihek pen mati. Bihek pen lo di. Lapen pu bang chen nong si nang sa group lo, la bang chetheklong long ha. Pu bang neli so ko neli pai ke hai ya ni. Yo, ma chiru ong ma bang nang turo yo do, keng pe lok li lo. Ma bihek pen lo di. Ante nangli la ningkan nangli keso chechak det aphi ta sorkar pen nangli aphan thangta kerap ave ma? Thangta vek la. Thangta vek la. Ante non ini nanglitum keso jun aphan pisi klembom nangli? Nelitum ke kecho jun mane la hajira rong arlo ha. Yo lasonsi dambom dambomsi osomar chepethe. Hajira kedun ke ante nangli kopi akam si klemdun? Hem kekim, pai kangkai diri ke wa. La Hemphu atum ke nangliphan nangpu pe ma nangli ke, nangli keng pine son, pine nangkhinde son ave? Ave. Ave apot ke ha. Te la kardi nangtoi te lo. La jai ke kam. Ko-an si hajira nangpibom la neke? Pharo thom. Pharo thom si nangpibom di. Na Tebok Terai si klemdunbom lo kadi. Ante lason nanglitum aphan la ningkan kesung komat nangkerap lason dolo? Jok ta chetheklongle lang nelitum me. Kalang di. Lasi non abang ke council kachari kethe keding atum aphan nangrap nangji pu nangli nang pisi chiningridun? Neli kachiningri lo pulo ha. Alanglitum nangkerapji ning hang do pulote longle chetbat vet sita alangli Tuliram sir aphansi chiningridun pulo. Na mane longle nangrap nangpo nanglitum aphan longle avedet lo di. Oh, longle avedet lo. Refugee asonsi mandet lo. Longdun, longdun lo non man ke. Ya ta vote jokbom man Tengralangso si vote jokbom lo kadi. Oh, jokbom mane neli ke pining si cheng la. Pining si jok le. Ta non joklongpo kadi pining pen. Joklongpo. Kedamtang ningkan abang ke joklongle pin lang ma? Oh, tang ya si disin ke joklonglo he. Ma non abang ke ala kedo parlin parlo lo mati. Amatsi non ke men avedet lo. Thang ke bang along si men ke voter pini nangle thai lo ma? Le la. Hadak ke dolo he. Dak hem mati nangle la. Nangle lo hala ke. Voter ID he. Oh, nangle lo, ani si nangthon lo.